Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Mwanchomo ligereria bwegetaseni kia Ndizi TV asentunda ende chinsaisato Shabana botuko to kwarigania imeye manye Jumatatu. Na manke to kwarigania te na bereka okoreka na korba kete we kachinse chiga sencha bena to kwarigania to kumanya senchira ere yo wekranu korene ritangan ke gimate otra nyore gatial to kwarigania tie asenchira yo wenge. Giraundi bar raba kambia baito no mwishimi wa Gisairo. Kilivu Gisairo mbane enkoko. Infagitia sirrete sobo mate go charogora tatu inyori mina ntoro ya mano mune wodi ya Gesima wodi enjora sabru kissing. No molero nto bwati. Anye ndiria Gisaira cha maro mina to chandikite. Na bari kwacho molero eretera muruguru. Abamenyi bekenyorogia soko urunya byose wodi ya Gesima kwe murungani gotaikiranirwa kwa magendra sensemei. Tebaiga kore count comment ya Busongo chimi kimeti chabari chinyinga naenda Italia tu atagita abantu baitu acha gukora kire chimi kimenti icho kodra abantu bamintegas aba MC kurwase county ya Kisii basegetire banyareko bagoikirania chira cha magendrase chi ward up Asimuneye etoko chigosaba umweshimi wore asobisi ball simbarati ta base kwali kwa kana muntu muno chibeze ese ngenjo muntu utakora kendi yonse abamenyi kurwase kenyoro kiabo matara imeye ward ya Nyakoe kwe murunganelio borosio bobwe para sensemeyo Ayo amanande amango mwanchumo ligire to kwarigania senchira yo wikira nyare ko bagosanga amona intenyora bayigona boko ya roto tagosoko ya bwate gwetera senchira ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tunyara wetera Ndizi TV News na wegase website ito www.ndizitv.net hero togendere gusanga sobwamo Lydia Mosenere to kubatanare kwerekenga go gwetera somono wemanyire litera ngoro kwa Josephat Amise Riane Evelyn Sero na wegosara mu manyinero kone kya chibichenerio gicha wikira senchira ya bene to kwarigania beko sanka na intwiko mwerio. Togo chaka emanya Jumatatu chinsaisato chabona botuko kurwase county ya Nyamira nigo abamenye kurwase chinsemo cyasoko huru yegotoka asekenyero kyanya byose wodi ya Gesime bunge ya Kitutu masaba banyareko bagwesokia nako gikeria serikali ya county na serikali enena soko batiga maiga jinga kibagena toko kubeka emberoberi ya magendero abamenye abo nibo babere bakwemurunganio gotaba owechpara na boigo okubura westima asikire bamukiriye abarayi asokubeba asensemo ya magendero na monogo kwanira igoro yo guichora kubotumeki bwa marwa tanjeria se chinsemecho ekyukerero bosari bwe chingenjo ao na boigo gusaria abasaye nigo barurobo seno cya sabasaye wesokiana koso guseko kora chikosi cy'amaboko eriyo wero kwegenderia ase amotkabusyo na boigo banyarako bakomochia omobunge wensemo eyo Kilifu Gisairo na kumubole nyarako bagwesokia sobwango ngabo tumanyo moliki oito Paul Kapokara kurase county Nyamira bagokwa na monegeta senikia Ndizi TV abamenya baiga kurase kenyereke kimanyeka ntebna soko urunya byosi nigo baerire nchira barayi kurase rugongoroiga babeire bakubaye ba kemagenderero ache giraundi bar raba kambia baito no mwishimi wa Gisairo Kilivu Gisairo mbane enkoko Infagitia sirrete sobo mate go charogora tatu inyori mina ntoro ya mano mune wodi ya Gesima wodi enjora sabru kissing no molero nto bwati anye ndiria Gisaira cha maro mina to chandikite na bari kwacho molero eretera muruguru
gocha mata muliro toyo gukwana nigo bahereire nchira bagendera ko bagwetire ng'aiye nene enyorikane ng'a chibara asajaiga nigo chire chimbe mono nyina boni bamenya baiga anene barabarimi baganirie kwenekeri gwa koroiserwa gwechibara na bigo nestima unechire yamo yo kwegendereria para ere igasokurwe kwanda nyabiosi ya to chandire sana to simigeta matoke to gusinyukurusima nona matabori nara to gusinyukurusima emete yonsi to kubutra chi post ne emete to asinyukurusi none chingini to simigete to asinyukurusima sengenche para te e pare ine yo mweshimigwa Kennedy Nyameino nero wene to korosie pare no nyene kero monta arwarire in fact to konyoro bokongu aita mumubuguri ne gurubaro yonsi teri goeta one ko piri mumubeke getanda igoro muriya matandiko mubeko mundu mumwire pakera murugoro nigo boigo bemurunganire ebinyuwa byogutinda birasajaiga ebyo kurengana mona barabo byagendera ko bigoserie kiare kya matuka yaiga na gwapiri asa mangana ya drugs itwargo sabe serikali yetu mwaso serikali ya Nyamira County ebwate kanene na masaba noti omwesi sio ito itwari kumwira nembu ya mono asega asiandera to kora no nyina gisimaga police station egasi baenda to kora tigaba kolega asiyegera bakonya basa bange basireire asiche obonywe ebikenyo gwekyo gotindia nyina bo kurengana mona Peter Minyira uyoromo nyakirego community police ngorwa sorgo ngoriga nigo neragendere ko bagagosegeta abasae kwene kibunambari kwibwatanya mune chisagu chimbe ejo kira turutumbe amagimabo ari busyo asabona basemiri kwibwatanya mune chikosi ejo kira bakonye igo nari gusaba abana baitu bari isiko mono bibaga bakobera isiko babe haidlu abandi besoirie obwali bwobonge naende nintaite gukwana muna bono obwali bwo na kuruana asichinka mbuli buya mo special buna bono ko bature reported ebinte binge abana babakembaro abagaka bandi banyure meteyo bono konyoranga naina bakunywe meteyo ogenda kuna kurwani umongi na nyomba lakini rende nkitware gusaba eserikali tigetu bwatisi ebinte bibyo gotindia bisire egere tukini chi family chitu asama tukare gocha elinde na lienze iterarkane kobenze ngia eginko report ligeta sindiki wanchete kya Ndizi TV kurugiga hasti semechiga chimanyakana tabana soko huru ime ya Nyabiosi ewadi ya gisima county ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp okara Mbia mono Polycarp okara sorbo tiororokira nukurwase county ya Nyamira ni gabara ibage siasa kurwase county ya Kisii anene aba MCA baboriwe kubeka nsemo kitobauti cyabo cyage siasa na kubeka umuki abo gukorera abana inchamagenro akwana munegeta seni Ndizi TV yoboretie kirogo kyo MCA kurwase wodi ya Bomore ndabana Kenyanya nigo biganyare ko bagakobabori abanyare ko bakwendeka bayire MS wade yerengete ekonekya buna amagendra nyare ko bawikirariwa ime county ya Kisii Maiga yengusana nokorokana ime bunge county ya Kisii anene mono asemeswada ebere yaberege wikigwa bosiwe bunge yo nigo gosaba kwaberego kurwe gochia ase aba MCA kobeka ense mugo taigwana na kwabo korende kumurekera amagenderero tebaiga kore county government ya Busongo chimikimenti chabere chinyinga naenda itali atwatagita abantu baitwacha gukora ke chimikimenti icho kodera abantu bamintegas kagosanga bene na Ndizi TV oyore kwamereria ekerogo kyobo MCA ase wodi abumorenda omweshimiwa Bernard Kenyanya nigate babuna nigo taiwana na egati abarai me county ya Kisii kwaberego kuirania amagenderero Maiga abantu bachore kure serikali nene serikali yanke enko basabana ino wama nonyo muchandoro mu gusugumu na ino suguma bigere monyo orane monyo rumuga ne motenge ebintu gwento kwa baiga ligato kwa nyabantu baito kuru national na county government bigere ibintu bya kwa rais oso wikiria bana inche magenderons ikira to isiko bantu ogenda igo emyaka yetano na beko era tole zero wa Kisii county government asasa babara yabukomorekera emeroberi y'amagenderero buno bwagachi bw'ekipara kinyagitari ogosira kisemi obwagachi bw'ekikiro egati y'amagenderero ande nchwamu abamisiya mu mwachoretu n'abantu abukibuzi cheni taibera bana n'abana nchi batato banyora amache banyore birasi bya ICD tutika mangana abunwasi
kiri bintu byonsi byabera abananchi bakwigubya ona bona umurinda bona ntagita abantu banywa nyagitari iri ya Kyabusura iguru kinya Mario ga ndororo abantu bangye kurwari gororo ikienda kanya maro ya Mario isaine yotanyite semu n'ikindi kiri widine umurenda n'ikiciro kitara iguru kibe kitaya abantu betanya reka bakoni bakamaroba banyoro isaine oro ena ndaka mu MC kana sto office akolega asiyo ikerere ngicho sana kujasa abantu baito ikero kama emero ensemo y'omuswada oyo oligeti okikomenta ebango nasaba babunge anene mono kurwa ase orogongo rwa Gusii otaetia omuswada oyo ase eng'encho nigo orabe gokoirera amagima abakenya koba amakong'u enkeringa ese finance bill ere bono engotebya abajumbe baito bonsi kakina basabire musigo bera sabantu baito anja munyetige moyetia mora atiga igo tora no bumira bule igo ibintu bigo chenchia tumanja kwa ibintu badai so mora atiga abantu bara be ku musigo nsake ibintu byabere ko ne skuru sia bodire bana bashanye ko ne skuru bando bashanye koragera ni chandere menge krase kongo saba serikali enene n'abajumba abo mo basigo itige ntekyo baki mugitige igo bichiwe tanga kienda kare ibintu byabere burunga esibono tiga abantu bara toro musigo nabanya kuri no bukuma banya kuri na ne skuru basome bache kufanya bayo babo matukabusio Gingo reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mbuya muno Job Maangi ase orobo tiororo ikiranu abamenyi be wodi ya Nyakoe anena ase kenyoro kiabu mataranya kiogiro tu nigo baba weso kya nago korokorobeka naskire bakwe murunganeria igoro yokoro isiwoko be wepara asesemeyo Kulengana barabuni go banyare ko bako momochi umunyakonda uyo etwemeremo yo koyebeka epara iye moram asebate bire nigo anyalire ko bagakora egasi iya senchera etabwereti engana yairera ogoikirana arokwe umwe musebe ward eyo ya Nyakoe oyibo igonyara ko bagakwana amuna bamenye abuna ko baenekeria une pare iyo nechikoboye korosi wa senchera ebwenete ngagutumonye muri kwito dipona sanya Emambia ya rero abamenyi be wodi ya Nyakoe meje kinyoro kyabo mataranya kiogiro tu nigo baba baweso kiana kurobekana kuwatekana no korosi wabo begwe para asa matabekania ali anyatoki nyamurenyo mutule tugeke mureke twabeire togo chandeke ngaki entambe aiga go tware koro kumigingo ntwa bwate muntu ore go torigereria ekero twanyorira amanyinga maya atorigereirie atororeire amabira atoroserie para ekero nasoka para nanyora ekera gitake gutinda chiro moro nawe bori ngakimo gutinda chiro moro mwenusu na moro mutoyo para moro mumubege tomoke egento kende igo mubege to moro mumonyerere ne para agetigarete ngima ngakimoro atinda chire paka sata bekirio moro bamanya gontebi igo mogo twaribaga omwaka oyomo naba bori omwaka oyomo togendete gutandika nando omwaka oyonde bono yagera yamekia naro nangatiganda angeria abantu baito Maiga yogo tigwa nyuma asa magenderano nigo bono konya bago keiro burabuji nsemecho mbia mona so mwishimi wito Mr. Yagi okorira magenderero atutaka gitengana na akore epare kurutwanya orumbwa mbwate myaka 58 yanya gukunwa tato kure onderete sokoro cyane cyakure banki netie bataro ukipare konyegari gwo bukombe no neyemo abantu bamintu mukorakero mwishimi wa chinkobi Asebono barorekana bako momochomo contractor oyogererete kobeka omoro muto gwenereti asepareywe asobonjere bwabo boigo bwabere bukwirana magega asaba mubulia omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati kurigereria abanyakonda buna baiga nagotiga kubakana epare nera yado chokotwa amagenderero amanese ngenjo echiro yetanya kwa iri mata lakini gotokorondi iranda igurari tumochi kwenda nyakwae warondi mataro igurari tumochi kwenda nyakwae gosema nabangina nero muroto inyoire nanda kato kubekerwa maro nyenusu igo ntobari ringa ntore kenyore yagera gwache pare yogokura igo sori anarekaniri nene na mairaniria mabikuru asumu engineer oyore oyo mo contractor orenge korosie pare ekara mo contractor yar korosie pare ye kitoko muborie gento ntu nata gitatoriye rebu nabana inchi bari achete gukorega igo twanyoruru kwiranirie enchire taringia igagukwananga aiga
eno mukura kurubona bakomwa konde osemba komutie nyonde timo baraki asibuneye etoko chigosaba umweshimi wore asobisi ball simbarati tabase kwali kwakana muntu buno chibeze esengenjo muntu otarakora kende yonse inga kecho omwe musyobo Cosmas Oyagi niga bakawikirana sekekore kyo nako bariereira kyo chigoikerania amagenderero asencherengia asa batebe baba batoru nepale ine chikorosigwa asenchere wenerete twagachitense kurba kaiboretu one ne round entanga nare ko barimere pale nako babekro moromu na baraba test obwansu bwa kachikura amezungumza na chief officer wamekubaliana ya kwamba hii barabara itawekwa maramu yote sababu barabara nilikuwa nimeiwekea 4.5 sasa problem ya contractor anaenda na quote pesa kidogo so ameambiwa atengeneza tena quotation nyingine upya lakini aendelee kuweka hii barabara maramu yote. Mkiona nafanya kazi ni kama nafanya kazi. Mkiona nimelala darasani ni kama namera. Yiko ripoteria igetaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurwa sekinyero kia bumataranya kiogrotu igegotoke mie sublocation ya Iranda meye wodi ya Nyakoe igegotoke meye bunge ya Kitutu Chache South ilitalia nenkuru kwa Dipon Asanya Mwana murikito dipona sanya se orobo churu oro ikiranu chinga kebo charuwa ba director be kemeriye chae bogendrete kobera nge ubo kagere ko korekana stari kemeron kebere na isano na isato chumo tinyo yega niga bare mi bagendrete koboru akwene kyabuna ngo yarigania bare bo ikiranu ero ko bachora aba director bo barabe bakurwa obo koreri borobu yago chiase kurwa se chi factory au ime iyoro ane norogo nkorwa busi no nyana bonigo ega tiabare mi kurwa se ensemo ya nyamisaro abo babo pimecha yabo ase factory ya Itumbe bagendrete kokokera obokoreri bwa director barabisibono nonye nabo nigo banyale ko bakokera igati ya monchero yanyale ko bakwenekiwa mona ba director bwa sebatabire nigo bono ekemeri ikiye chagerete ko bagekoreta engeria engia nonye nabo konyorwa go bopime gwechae abo igokonererwa gwechikiro ase chitundu bari gati emechando abarimya bagerete ko bagweteraga gutomonye muri kito Sam Mienda Nechingaki abarimi bekemerigie chae bagendrete kweroberia bosio bobochori obora korekane chisariki emerongevere naisano naisato erikonyora abarai barai bakobatenera ase esekteywe bona sobo jorture tumutuga ntwe bangete muna barimi naende nambe yemo obonjeri ba director barimi bakole no buja sababu nambe yemo konyore bari kumeka shares one round yedo chikwenda omuremi aso omuremi kujwake ko igemi ndi omulimi yusike rusike karama tukamaega omulimi gare ko genda uyigwata shia chinyingi baikaransa na ba director bali bakale bakura chikura mapema abarimi kurwanya misaro C141 nigo barure ebirengereri byabo kubatikana nobochori bwa director ase e factory ya Itumbe lakini round yebo niga kero omulimi ubwate namba yaye ulesha ulda factory bujari wake ko Chingakiecho boigoni go baina kiabuna abaraibare obisini go barentire amonchorori ase ekemerigie chae korengania ne miaka ya etire asabara yaba chore tukiera mbato meto musara kurua sorenge wakina longo bapongeza tole nyonye to chawaka chikura ngambi yaba kore gasierengia batukiniryo musara kurua se muno renga buri tangani oika muno ikire bona tukuri 24 kurua siringi 17 baraya baitu baroro ntubanjete twabanjire nande tutageti keninga ningi kende gacha kumura yororo umurai tubwate no mokon ekara ko genda gari oturwanereire otosukiria se twarenge nande na to promise bono nango chikotomentari amangana ari yokone gukwana kwana ngabono ngecha eka tubuya na okona korogwe cha turojenga mbuya kule musaro mentire ya bonus ya mentire igo turojenga management mbiye ndrete na the board of directors nero mbiye gutoyi asense mende ni go bagikeria amoyo atari amaikeranu ayo atari korabu ya ase ekemerigi chae mura tokoni oboyo mu atore turojenga buri koranta nkoro buya mojigo tujenjeri oboyo na egera kare chae mo gondo kunyibekera oboyo buye chae gegocha ina arenjira ya mura tokoni asana onyana abo bagikeria oboibwe chae tuabwata abantu abangi bari kugura chikiro kurase abarimi asabangina abona moje bacandike iga abantu bagagira se buying center bagura chikiro kuwo obugima bwakongire ushuru ere igoro
Tuigwete serikali neka goteba chaigere serikali neng'aneche ebeke ushuru ase echae. Ekine gitoete kobakani borosenga omoremi gakumia abobe nandi bachikobekera omoremi ushuru koba nari bamokora. Igomba base komenta ushuru akulingana no karangera ligweito nandi bache baiche story batoera batubuli birangera ligweito tobaeresenga ngitokana ushuru tebasakora tebasa komenta. Kuripoteria igetaseni Ndizi TV nchenkoro kwa Sam Yenda. Tutigarite igoro y'obochori bwa ba directors bekemerigie chae ime ya factory ya Tombe county ya Nyamira nige gati ya ba directors manyara ko bakwenyorera maigerio higore chinjira abochori obwo burachiko babo korekana asabanyara ko bakwenekia nigo burachiko ba asenchire wasyoku gukwana negetaseni Ndizi TV nigo egati ya ba director baba bakwegerera nakugania abarimi babe bakobachora hasibarire irayo guchakurwa obokoreri burubya negetambukiro abarimi baba kogokera nakugania aji campaign koba asenchira yo murembe na manoko boria baria barachorwe kwenekia abuna babere bagwikirania ari abonerte asogokinia ekemeriye chae Samarieta ngoro James Sere igonde como chairman the factory ya Tombe for the last 3 years ona baya ikire chinkaki wachira se factory ya Tombe asegencho yo kwegeribwa nganga kitobonete ogenda sabari mibaito ko basabe kura akitobonete ko genda kubakwanira iriyo bamanyingi kigane iriya so waka wekikura cyabo nande ngakie amaganyara manene ase IPC igera akora kikura cyobo cyo gotore tare 28 nare bate abari miba minto gende kemonkelinga obwanjani bwino no boragere biasara bino bize batwaruriri bageri go cyase more mukorense moye ino nakorengana mwarorire gasi yakora ase factory kino chance tokanyora chishiringi 15 ibere buna cyose musara koru chishiringi 5 ibere twasugumire 3150 amaronge 3 na muneso moni ejinemera muyogo kumye omusara kuri chishiringi 15 ibere mpaka chishiringi 20 na inye na bado tunaendelea kusukuma mbele na gusaba abantu bagitutu cyache bakora umukiya soko obo keye meteri rororo egere basimeke ndiko kwecha ekero mutukwecha ndi sombo kumuna bakorora na usabono yabeire ebwate chaingia asa Africa tanengoro gutfanya kundi enkorwa Zone 6 so nyakundi akaberega kone director nande jana akaberega chairman yekiwandeke asama tuko aelire nande tagana kietalia sana kitaba kwenye kirogo kwa director baito kwa nande baganjoro ro kirikyo board member wa petiko na kyo gororo kutie propaganda nyingi hapa ni baito tuliye getapata gete ndiyo mule miato yeto no komparali okalibara bo bia no gororo togo sabanya sa kwa nyabato baito kwa nyabato baito bonse kikura kira kutara 28 tutagotiga uyu kuburi nere tigaga nyenga kiyaye turaye gwini tutokwe wanje tindo cyabagambya abegento bakorire kebe bakuruswa karango bitwa cyakara mambi gento tutagete no batoerero nditaramonde nditagiyonde tabwera kyara tukakikura cyakiro cyarire ibo abalimi baminto besonyana cyeko basaba nosire ndemo meri bagali kubakorire amange torakora iyo abantu bakorera basuki na inke inde na yandi na inke ndasuki tugotikana nayo nigo abantu kurwase chinsemo awase orogongo rwa gusiba ba weso kina wikirana isiko ya yegetaseni kabanyanyimbo ya Kisii Central asekeri abaganetiye obwene bwabo yengo bwatkana na kirige gotebekana buna umusibati yo mukuru wa county ya Kiambu nigaberega kubaunerera kibesa cyabo asukubangayina na nigo abe arabega kubairira abana babo chinse cheisiko ase okwenyorera ngeria wetania umwaka yo mabono nigo musibati nyareko baga kubarira irangana chikobaga kubarusia bana babo imense ya Kenya ngana itaranyara ko bage guikirana no nyana boni go musibati uyanyara ko baga kobe kwa biara asaba bwatania buhanyara ko bagwikirana sikigambiro nago tamonyora ororo hingana yanyara ko bage chenga gotomanya muriki oito Juli Kerubo
Abantu kora chinsemo a chagusi aseritkoria rero nigo babeke kambia segeta kigeta seni kyabanyanyimbo ya Central imeyabusonga sebasa bakonyora ubwene bwabo ayani gago chamaiga yokorera buna umusubate yo mukora se county ya Kiambu oyorengo mu agent bo koira abantu chinse chaisiko niga bariana nete kibesa cyabo maiga yoko bangaina ko baira chinse chaisiko gukora emirimo korenda korwa umutinyo kabero mwako eta tanya ko ironde nabo igo kubeirega kwebisa nonya nabo nigo bamusoerete na kila mmoja alikuwa anaitishwa 1170 na tuko na vijana zaidi ya 30 ambao mama ako na hiyo pesa alipokea kwa simu yake. Alikuwa nipeleka Dubai akanitoka 180k. Hizo hata sijui zilikuwa za nini. Mafea ukiweka chakula ni pesa mingi. Pesa ilichukuliwa chama, sijarudisha chama. Sasa niko karibu kubomolewa nyumba irudi kwa chama. Bati atuchapata haki yetu muna bantu ntoranyora haki yetu egeko gero muswati wega is like ata ite konga chibesa agende ni chibesa cia bana baito abaibuli ba bana baiga baruse chibesa ebyombe bakabaruera bamine tinga baende isiko bachikwerigeri. Alituitisha mimi kibinafsi nimelipa 180,000 ukiweka medication ukiweka CV inakuja kama 220,000. Korengana na baraboni go batebetigo buna umukagero yuboboriana ni rero ngo ikigwarenge bose bwekigambero na nigo baikirana iri kurwa oborori bwekibese bamutumerete korendo mukagero yo nigabe kwensemo na taikiri bose bwekigambero egento kyabairera kumanya buna obotutukanumbaro asekinekyo. Wengi wao wako hapa na huzuni sana sababu tuliahidiwa jana kwamba tukutane court na mwenye alikuwa tunamdai na kufikia saa 3 asubuhi tulikuwa kotini sisi wote ambao tunamlalamikia na tukaweza kuambiwa kwamba tuingie court 1 na tukaingia pale. Tulipoingia wafungwa wengine wakakuja wakasomewa mashtaka na walipomaliza kusomewa mashtaka mfungwa wetu hakuwa pale. After that tukaona ni kama kuna makosa mahali. Abantu abaringe n'obururo bonene nigo bateba buna nigabanya nyimbo bako batebe buna mbabwati ushahidi isaine nonye babwata masakaronsi buna bamutumerite kibese cyo ambapo tunahitaji msaada kwamba hawa wamama hakika wapate haki yao sababu ushahidi ambao tunaambiwa hauko kwenye faili hakika huu hapa na mimi na wenzangu wote wamenadifisha ushahidi wao. Ona tuko sabuti statement chichi bengi chiroche kaine paka etil namba ye simu ya account ya Equity. Sasa hii hawa askari wa hapa Central wanatuambia kwamba hakuna evidence ambayo inatosha. Na ameshikwa kutoka Nairobi, ameletwa mpaka Kisii alafu tunaambiwa hakuna OB ambayo inaonyesha kwamba ameshikwa. So hiyo yenye alishikwa kutoka Nairobi mpaka hapa, nini ilifanya akashikwa? Nonya nabanigo bamuchie kiumbe ya DCI asogutaire gitambukiro kende anena mono asebaragie kiara sobokoreri bwabo. Lakini kitu ambacho sijafurahia ni hizi ofisi za Kisii. DPP Inspector Tiongo, acha nimtaje jina kwa maana yeye ni mkubwa huku. Ameficha huyu mama, amemficha hadi saa hii. Hatuoni kitu ambayo tumekuja kufanya hapa. By the way twarorire gente kebe DCI to Kisii mbali gotokonya yekogera umuntu Florence utumire over 100,000 korigio musubati ogocha Kisii na kuikira boni gantoranyora haki ya bantu abaiga. So ofisi ya DCI Kisii Central haina haki, corruption imekuwa mingi. Hata vile inaonekana kama ni messages tuko nazo zote. Wakitaka kutuitisha tuko nazo, tumezibeba, tumetembea nazo. Wono nigo basabira barai amona abantu bamoye bugwanja gwesona nirinde banyore obwene bwabo. Na mama county yaingilie ndani juu hao wamama wenye wamekuliwa pesa ni wa Kisii. Kisii government ingilie ndani kwa sababu huyu ni Mkikuyu ambaye ametoka huku Kiambu, amekuja kukula wamama hapa pesa zao. Gavana wetu Kindiki ingilia katikati hapa kwa maana hizi vitu zimekuwa ngumu. Hatuwezi kwa maana sisi hatuna pesa. Yingo ripota regeta sene Kendizi TV editoria Nenjuli Kerubo. Asentire ya moyo gusira omwana omunyaruka kubwatikana na makongu ayawetera nene chinga kichomotienyi nigo muime representative we county Kenyamira Jerusha mumanyire tkorera bagakora umuroberio wokoina na ebitamba byobochenu ase abanyaruka gucha sesku umuroberio korekana seskuru yoboroso ya St Don Bosco ebunge yakitutumasaba county Kenyamira nigo Jerusha we ganyarako bakorie irabu na bisiani chikoba gekogendra koena na ogosira ogoguchi
chia somwana enyaroka chikakiboiganyara kobaga chicheki gochia sabana bali chindakana abayigo bali ababwate okugani sobogima bwabo bakiralituko biyamana abantu baminta asengenje yo kong'ali bageri akabere mbakorere gasi asengenje mwang'eri akabere. I have also gone out and seen what other people are doing. I will forever be indebted. Yani go impuateli bagari yo kubakorere gasi. That is why kira litu kumuna moko nyugu kuboka nzene mere mongo kora. Onye parliament muna bono ntaito kuminyoka ningi katisa isano ngikon kore mere ya ino ya parliament eliye ground nato kano onde mbakorere meremo asengenje mere ina ra mwangete. Gender based violence. Muna moko nyugu kura kuruchire dime boira. There are issues in our villages. Gender based violence seitanya mira ya itira abana bamura bange amona abana kinyaruka abange bare myaka erie meke yo kunyoma onde kwanyoro kure nga mosani oyo na motigete onde kwanyoro kure nga natati kunyoma kuru family getenga kanigwa ebintu ebyo na bina tokonya konyora abana twanya kubakwanira twanya kubatrain nabo igo twabakora counseling kurwa service yane. I want to make sure abana bali baro bane bale mabago chakongakera chikura na barabu they are able to be organized well. Abari mu baito na inumba tabiga, it does not make sense munafunza watu lakini hizi vitu za leadership amukai. Na mimi niwaambie mjipange, sasa mko na kiongozi ambaye ni mwalimu atasikiza issues zenu vizuri. Mwebeke nga moskenya nga whatever not no moskeo ngoba naringe gari nabande mwebeke nari moraroren na kebintu bino biko basoboga mbyo omongi na igagotenene so maende na morigereri Kenya ngima yamira yaitu nebwata no mongi no yo mochorire gochis assembly gaki totare wancha iga tori ingana kinentu togotenena na no mongi no ito bono rio amangana mwana nyagokwana nga mama county ngagwe kyabuso abakungu mama ati kwabusa oraye gwe kyabuso boli muna keri naye gwali na ndoro kibungabusaga no sinyu kwabusa ya bentule tayari gokora kwabuso kwo we are ready na tutafanya na tufagie vizuri. Abamenyi bensemo yabo murende yo toka sebunge ya Bonchari County ya Kisii nigo babere bakwemurungania segeka kubwatikana no muchando bwa mache asinonye bitacho bitarosiri asinonye na boritko lya rero baba gutwara omogoko maye y'umusamari omuyawe sokya na kubaroseria egetacho kya mache na bani banyara ko baba ko motogia Evan Sokoto yumanekanete buna sungura mchapakazi kubwatikana negetambukiro ekyo kwaga cha oroche orona kubeka ebitacho bonasa bagokire na gotebani go barachiko bakogendera kunywa amache ale amaya kubwatikana na ogotumia amache nyale koba amabe haye nyale koba kogosereria ekerengo kyo bochendo kyabo kumunda woti erensi abukeire erieta na atiriana nyandi kantabo jabona oga igege tache ki yatokonyi konyagia sare kire abantu bashimye sibakwenda kubuja omungu anare gaiga okoti sungura nero tokonyire konya abantu bashimye amache bakunywa abera mari babandi barwari bakoirura bakubinya gitari orori robuja tigamba konye monyora amache munywe osokweru kwa yerure omone na musiseni ebira komwa nabakomenta marakabire kyagera kubako okoru nkoira nikore Chenkor Konyabuto Francis amusani gochase endugu ya Evans Okoth Sungura abantu baminto omorai tariwe omorai goikai gwamanye korwa omuntu bwate nkorengia nabakora abantu bari meire onyara gokonya naba kando na siasa oya bwate enkorere ndabuse yo gokonya mwananchi kawaida so kere mechande anyorero montande bantomba obwa ngaya babwate abamwabo oyo range na bataba obisi babantu tigatokonyane to improve binyoro number 2 aigambo keire ime yabo morenda ward oyo ego konya binte byoso okora kando neke oagachire binga okonyira abantu unabona nagachite na konya abantu boda boda
shades ya a very big challenge ikira baraiba kwa baka 3 times mondatari okora mwananchi kende obaerenga no koraga nenda yaye. This time round abantu tikatongainie na anda abantu tikatwake chikura aso konya abananchi amalitankuru ku Davis Muchogenya baro ebani okoti otokonyira sana chigasi kotowale kwe n'umuntu kuirwa n'umugambi utabwati buoba mungege tache karo seti dochenga macha konyabeira maliba kitogo cha twakonyana otokonyira lesengencho gente konyege sare getikionsi kuranga kirega kyomogete macha oswa maliba swaimi ono kunywa abantu barwarire chinyagitari cha konya utatika bono ngakia beira ekirebuya tokunywa macha marabo macha yaito banyana buto cyane gato benya guto cyane nyendo cyo ko bwago cyo nyendo cyo kuvucha lakini bani garo si buna buto cyane slippers toko mate yo mugambi agendere bosi asa museni asa marede nera ni mora eta zegene gito waga no cyane sana umwesi mi woto konye evan siokot aseniwe Korigereria aria bereka okorekana isko yorogongo ruagusi nigo serikali yachakire bene ensemo ya kane boigo yo mwerio yomurubiri rwa magendero yense ya Kenya goiko mwaka bwechibibere na meronko etatu goso menyeka inde na Kenya Vision 2030 plan oyo boigo rengete goso yorengete aria arobeirie gokorekana gatio mwaka o 2023 na boigo 2027 elio koreta amagendero na boigo amaonchererio goiko mwaka 2030 asset county chonse meronko ene na isara libere ukwana chingo kenyara ko bago cha rogelio ibene ime county ya Marsabit waziri w'uburendi w'imeki ture kindiki iganyare ko bako baburia babwatani bonsi bo murogelio yo banyare ko babako bwatanana akone kiabuna umurogelio yo magendero nyare ko bogokana na watu wengine baina yetu viongozi na wananchi wameendelea na mijadala ambayo ni mijadala mizuri katika nchi ambayo ni nchi ya demokrasia. Kuna wengi pia wamesema kuna uwezekano wa kubadilisha mfumo uliopo wa ugavi wa mali ya taifa la Kenya. Na sisi kama nchi ya kidemokrasia hatuna shida na mtu yeyote ambaye ako na maoni ambaye ako nayo. Ile tumekataa na ambaye ni kinyume na katiba ya nchi ya Kenya ni mtu yoyote wa kiwango chochote kujaribu kugawa ama kuwawanyisha wananchi wa taifa la Kenya kwa misingi ya kimaeneo ama misingi ya kiukoo na ukabila. Hiyo hatutakubali. Na mimi nataka niseme hivi kama waziri wenu wa usalama wa taifa ya kwamba mwananchi wowote katika sehemu yoyote ya Kenya ako na haki ya kupata huduma za serikali na kupata rasilimali na maendeleo ya kutosha kama sehemu zile zingine. We cannot encourage a situation where we start discriminating against any part of our country. Every of our 47 counties is an important component of our republic and is entitled to development, and to the areas that were marginalized in the past in accordance to our constitution, they are even entitled to affirmative action projects to make sure that we make every part of Kenya. Togoska motwe ekiombe kia Inifotrack ekio kianyare ko bagiko bwatoka oroboti ruabo ruabeni goryo bokoreri gwechi wizara chia serikali nigo bono rwanyare ko bokoraria bene ngagati ya barai banyare ko bakwere na maiga asobokoreri bwabo gati yabo omurai bwense Daktari William Ruto na bwigo mokonyoye Rigathi Gachagua kurengana no robot korwase kiombe kyo nigo abaraya babere babokoreri bwabo abere bokoira na inse asabwatalama yedi ase chiwizara babere bakweneke buno mwaziri bw'uburendi w'imeki dure kindiki nigo atangaine asobokoreri ase wizara y'uburendi w'ime obwati wano mwaziri bw'amangana yechigosori Ababu na Mwamba asibaigo mwaziri w'amangana y'uburemi Medical Inturi aberega korari wakoba umuwaziri w'omwerio. Kulingana na utendaji kazi
ya tukianza na zile mashirika ya serikali, tumeona ya kwamba upinzani imepata alama ya 47 na judiciary, mahakama imepata asilimia 46 na parliament ama bunge la kitaifa tukijumuisha na bunge la seneti wamepata alama ya 42. Haya mashirika tatu tukiunganisha pamoja wako na alama ya D, na hiyo alama ya D ni kwa asilimia 45. Tukiangazia utendaji kazi ya rais amepata alama ya D ambayo ni kwa jumla ya asilimia 46 katika utendaji kazi wake. Ingawaje pia tulikuwa tumeangazia masuala tofauti ndio tupate hii alama ya D. Tuliangazia katika ile hali ya kuwasilisha ama kuwasiliana na Wakenya, kuwajulisha mambo ambao wanapata, ikawa amepokea alama ndogo ya 48. Kuangazia ile tuseme akona umaarufu wa kuchapa kazi, akona 47. Tukiangazia kushughulikia masuala ambayo yanahusu wananchi wa Kenya, alipata alama ya 45. Na tukiangalia jinsi utendaji kazi ama uboreshaji wa utendaji kazi katika ofisi ya rais, akona hiyo jumla ya alama 46. Mwanchi omuligere libono oroboti oruna rogotoira sensemo entangani yomotimo gotokera ni semo ya kabire studio. Tanyara ko batokomena na amonere Victor Sultan nyara ko bago tumanya nyara ko bago wataka asibiro bechi basari. Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota gitutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV obwansu bwomogusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bwomogusi
na gukwana na inchumwali na indo mwanchumurigire na gukwarigania ase emanye chigosori chinsa isato kwina kwanenga rogende tutwara omugorbo mwili tariane Victor Sultan Wangi aye manye chigosori tochage korwa ase chigosori chisukuru chi secondary abwase finally yes ye chigosori cho ase sub county ya Manga etaikomorio yemega yegosori gati yeskuru ya Gekano amone skuru ya Gesure secondary etaikomorio mega yebroburu gukororokana ase chitaika chumorio egosori yogo ika chinga kicho ni gokonya yaikire egoriemo aseyemo ase skuru ya Gesure ya egwa penalty nonyarabo etanyara koba kegwa kwa ase ebroburu ya nyara koba gekwenekiwa. Seganga yo kwebeka chinguru ase egasi yabo tambe sukuru gosabarimu besukuru ya Gesiagandi gobari ganetie gosori amuna abanyagitari usaba kora imirimo kuri ase nyagetari ya Wholesome Hospital ase gosori yenkoyo ya kibosani iyo ya negativwe ase chinsemo cya Sirunga ase gosori yo nigo abarimu baboletigwe use baboligwe kwane kingango sirabale chigosori ase chisukuru iliyo nyane gotingia bana tali ase kirasio kanonya boigo ase chigosori Omiko Kwa majina I'm Makol Dennis Imbunche, the team captain. We received an invitation kutoka kwao, so tukama we honor the fixture, and it has been a good game because sisi personally hajacheza for the last 2 years, and it was the first time that we wanted crown chichazi tumenunua mpya this week, so it has been a good game. Imetupea changamoto turudi tena kwa zoezi. Mechi imekuwa sawa, lakini kuruhusu 1-0 na tuku expect hata kama J train, so tuna expect tena hiyo 1-0 tutarudi kwa rematch tuone kama tutashinda next game. Kwa jina naitwa Patrick Atwa ambaye ni coach wa timu. Tumekuwa tukifanya mazoezi, tulikuwa tumeanza kidogo hivi tukakwama, lakini sasa tukaona tuinvite Wholesome watupime nguvu ndio tukitoka hapa tuanze kufanya mazoezi ya kutosha. Nataka tu kushukuru Wholesome kwa sababu wamekuwa partners wetu kwa muda. Tumekuwa tukitrain tukicheza nao kwa muda wakitusupport in many areas. Health wise we have also been providing for our school. That's why we normally find it very important to eat Wholesome because they have been partners not only in the field, hata kwa matibabu ya wanafunzi wetu, wafanyakazi na walimu wanaenda kule kwingine. Hasa tukichezea pamoja hivi inasisitiza ile uhusiano ambayo ina exist kati ya shule yetu na Wholesome. Kwa majina ni Felix Makacha kutoka Wholesome main Kemera, ambao tuna Wholesome branch 3 Keumbu na Magombo. Kwa hii mechi ya leo kuhusu Wholesome na Gesiaga walimu, tumeona ni fema tufanye mazoezi pamoja, na muhimu sana ni vile ingawa tumewawin
Nimeonelea ni vile mazoezi wako chini kidogo, hata sisi tungali kidogo chini, lakini tunafaa tuchape mazoezi sana sababu mazoezi ni muhimu kwa binadamu. Majina naitwa Dennis Misati, mimi ndiye coach wa timu ya Wholesomes. Watu wengi hufikiria madaktari kazi yao ni utabibu, lakini tunafanya mazoezi na tuko na team strong. Timu yoyote huko nje yenye inahisi inafaa kutupa invitation, tuko free, tupe invitation, tukuje tucheze na nyinyi, tuchienjoy. Yeah, shule zinatakana at least unaona practice is very very important. And as a coach, ama coaches wa walimu ambao wako kule kwingine, any student can be trained and play soccer. Let us rely on our student in schools rather than relying on other people who are elsewhere. Tuko na vipawa vingi shuleni. If they can practice in time, I know we are able to make it as Nyamira. Lona Faith, Susan Akoth, amona Marion Serenge na ubaye kwenye timu ya Rising Starlets kwa ujebeka timu ya Burundi chigolisa to seposa sekemiano yokuligia Agosto asobu nyangongo wa FIFA World Cup 2026 ne timu hiyo ya Rising Starlets yabagosolia bainse miaka 15 nevere nerera bego senna bera isakoba timu entangani y'abanyaruka asorogongo asense ya Kenya wachigosoa seminano ya World Cup timu hiyo goikira bono nigo eganetie edro gose okubwa egosoli ase round ya kabere eligoso ase eminanebyo bya World Cup. se chigosori chindi chigandarate ime ya Lilongwe Malawi Equatorial Guinea ndigo ya Malawi goliemo sekosa sekosori yechinsa ikomi cha rero mogoroba timu ya Somalia ya ikoroni timu ya Botswana chigolisa to seyemo sekosori chindi cha rule koera timu ya Benin nigo ya kire timu ya Nigeria chigolibere seyemo chingaki timu ya Guinea Bissau ya sokire makali ne timu ya Egypt goliemo seyemo Uganda nigo ba kirweti chigolibere seyemo timu ya Algeria chinsa gose chikoraga chinsenye chabona mugoroba ndoji konyore gosori gati ya Burkina Faso na Sierra Leone, Ghana bachikosoria na Central Africa na Guinea bagosorie na Mozambique. Kanara inakwali ganatikurwa sensemo yemanye chi gosori tumirana senseme ndi studio toyakora sobamu. Bimono kegima Victor Sultan ase emanye chigosori ritko lero ase gati ali watomanya no kwanikinga chitimu cheito anene mese ya Kenya Harambee Stars na Star what Wagaroko Rising Star. Rising Starlights. Na banyaruka bakosori ase timu ya banyaruka yense ya Kenya. Korenda ase miaka yense ya 15 bere.
Alright. Todena gosemeria nga bari me ya Lilongwe Malawi banya kense Burundi chigoli isata sibosa na kulingana na waelewa zaidi wa sporti wanasema kwamba timu ya Rising Starlets nigeganetie draw yoka ose okobwa ase round ya kabere osori yo renyare kwa beka sili bagariya yo so ase World Cup tokwanire tigoro ya Harambee Stars asentunda intangani asentunde tagari kegeba Harambee Stars dorai kwadera wate batase epuli elibare Ivory Coast no bare abo bare abanyangongo anene beke kombe kelia kia African Cup of Nations I guess ase orongoro Africa koranga baline abasubati mbuya bago korabana ko bwa bambura ase omupira osengoyo yamagoro akitaja yago kwa Rising Stars Tibuno kigimando kana timu yetu ya Harambee Stars na boigo area ya Banyaroka amaya chinga kibagenderete kwirarigania hirinde na barobate at least this time round baso aseke minano ya kombe kia World Cup twarigere na view sasa sana timu chinyiga togotogie timu ya Kenya I cannot remember the last time balenia nyerete gobe kosa aseke minano kia World Cup Nimona sana na manganya kwa bagwateka isko na ime yorongora gusikore ntora chakero robot rulia Evelyn twakorera igoro ya robot rulia nyara kwa baruku batu kwa mane kiombekerie kia Infotrack ikinyara kwa bago tanga yaya okoranga mugema kisifiwa sana temolitia maji abalitia maji na ki omo president bago tanga alama ya D timaite kurwe dinga yaro cyo chinzani Bateba na umurai wense Dr. William Ruto no mukonyo Rigathi Gachagua obokoreri bwabo bwabere bokwira na magega abonsi ni babwata alama ya D yere inse achi alama around 40 there bateba na bokoreri bwabo bill average ekere kore ngani no roboti orwa bete bakwatuka chinga kietete gose korwa roboti rwa magega na boniga obokoreri bwabo bwabere bokwira na inse haigo bono ekere kiorokere na magendero bairani magega sense muyo gwikirania magendera 7 inch Victor aso wango iga koranga abakenya bangi bagentuko bagwesokia na korokia ogutaba no kwegena na mone serikali especially asomurubulio yo o finance bill yo gendereta bangi bagotanga yaya nigo ebange gendere ko bage gotirwe kirage ona bangi bakanyotanga serikali ekweli neto konye gosige gende tukobeka egobene na somoke ndonda metia misigo se ase alami ibabaete samagisi ibabaete babaeta sobwamo mo president no mo deputy no mo president ya AD na wale watu kanyaredi kwa sababu hicho wa separate lakini rende wa retire ujole na ndio tuko na leo president atapete anjiro mo vice one osomo deputy ni go tole chimneti okora na onye alama ya D ajete ya kati ya cross lakini ngagerete aba Kenya no nyanabo onye ngagerete utafiti nero ekokoru before amachibo ya tarasoka na bakenya baboli wa maswali nga aya balina ya miss nkibirengere byabo bire ngagerete egati abakenya bali baboli twa maboli wose the temperature ya bakenya in general tibago kirino engusana no eregati yo mokonyi bomuraibwensa bomuraibwense ekero mwasenye nchuma itekere ngusana nero magendero taliko basogwa lakini ekero koigwana koro naenda magendero na bakora kina sense mende nabo engusana no chinza chinde nenge asenye nchura bora nyori gentonkere muraibwensa taite gokora gitarikia bono mokonyi na bako akekurate kabisa akekurate yati ntoliko ndanchireye ntogo konyeka sense mende nainde twarore kitaro kinyinge sana cyumuraibwense ekinde kigotumia kishilingi kibilioni ya misi kirakwagajira kinyumba 20 asama tukabere bono bakenya mpako kirina ngoneyo nekero korora kibesa kinyinge kigotumika ase kitaro cyoka etari ntulikorra ose ntulishwa ose ngaliete na rangande ose nankyo etari ndene bangire maiga etari ndene bangire kala tachibesa so ngagete nga abakenya mpago kiri nebintu bigokoreka asobora yone rwensi yake anyway bimona sana balinaro yo nyara ko wa alama ntanga nikigiba asi okorerwa waziri asensemo ya waziri mwaziri mugorendi wemeke dore kindiki alright
nindi nyorase chintunda chinyinge kwa bawaziri babete bagachorasa serikali ya Kenya Kwanza iskuri ya kindi kinero bereka kutangana nero bereka koradiwa nebyombe nonta info track yoke byombe au yaberi biye kumuralia buna nero muwaziri au tanga ine ase obokoreri kuri none nyabo yababuna omwaziri buburemi bwembe medically inturi nero rariwa kubumurai oirane tinseke gima mwaziri oirane tinseke gima ase obokorerwa yase wizara y'uburemi para bale mibagete ko bagatanga yayo boyo boliyo manyete murare tariga sarigia amagena tobegete mugo mwana gosori na sport yaba mwaziri wa mwana ichi gosori mwamba nabana narariwa ko banamba ibere iko mere makara okora sense mu ichi gosori mese akenya kora nigeria toroji chitimu cha Kenya no chire Malawi igo emere lakini asense mende nande osokubolia abantu barongorwa Rift Valley Baringo kali asikisegikire ama chigwa ina barabetaba ayoko gokimona asebale asengi njobolendi tibo ya sense meju bona timaitia machibwa how they sample them egere banyaso kiasengi njo obolendi ngeregento onye bolendi tibo iyo masomo takobo yigo muwaziri wechiseminaro gure asengenjo olibo bolendi karakara I think kana noro basure bakurigere the most working the most improved baise kurigere yesu korengani wana maybe chinga kichiaitire naboniga ensemo yo bolendi never trikira ni wase chinsemo chonzi nari asobokorera nagende kubokorera tari asmobe perfect lakini wakorire getambukiro wakire getambukiro asense mu yobrende yakini webono igone ke nigokere eke kyorokereyo ose esegeto asaba waziri bande usabara ibande kweneke ona baraburu asechi wizara chiya batenerete babekiro mukia kweneke yabuna emubwenda barwanirire nambe yeye onsi batangane waziri to machogunga yabe right ndoligerere to chikoro to tatoligere uchine mono kurende Evelyn timazo sai no murimi gwecha uri na Victor obochori bwa director warorenga gusi ekura tenene asitundu bali chipara na makori botimboka ngakere kura buno mu director ni chikone kiabuna egari ya chia asitundu bali mapema na echa ino ne pimwe bija ndoli ko bachori mono chingoro ibere toiga nabako mantili tuakuri nabago teba igara kiri nende bibairire watenga chai baba chole kuja kabisa temetia bali nyanga nayo kero kenda bali meka bagenda to ko kero so chara aba direct tini muremi wesha yarakini bra nakinira sama boko yabare miyabayiburi yabare mintu atore cha toire tundu bari twarare bune mechande ko chiyatoka ndengiri ngenteke ba misi wabere mugondori mikwabo kireke mambikiriri migwatorire cha maboka abwatanire rimiriri akomenya gotore cha elio pete koleta chikiro ona wekamba safu mbili cha mara babagari tera cha tundu bari echa yakamuka nabenga munayo wakotega n'umuyima ukanyitonyo ro musharo ebengi wamenya gotebe ubuna umete mushara to yobono korayo ganya no mete yo ana korenda bari babere bakorema aba director babere bali bako batete kubole bu director begere ira sensemo yabo antre no kwege nabuna obachori ubuya bwo chikorekana aba director barachi bosobi simba chikoreta monchirerio asekmerie chae Victor basika gete na bari bebecha ikigima wango antu arora bakorobeka na bagatenga tige meteria tu asimegete yes factory ya nyamachira niwe tu aranga bwango iga ekoti ya roll meteria nyara ko bekorosi wa steam cells ekana ni wa se factory ri nyara ko bego sambe chai timanyeti sene kerengero kia na misi kwenda obole mibwe chai asorongo rwagusi ekeroko compare ni chinsemo chinde una totebe chinsemo chia Central Kenya eniwo aba baremia sorongorwa gusiba konyora ni eri asorongorwa Central bakonyora ni yere engao sana okonyora ngase nsemo ya Central ni yere yorake kubwase orongorwa gusiba bono timanyeti gose ogochora aba director aba ngokonya kore go change strategies chirichiro go save bintu biribekire egere toine kingumule miboro ngorwa gusi ase nginju twensi Kenya tori ekero to export ye chaye ndori we export buna gusi go to we export buni nse yake igo ninkeke aba bago chigo choro bono bagwente bamanyanga ninkeke abantu ba rogongorwa Central bagokora egere banore bona sigoro yes ye chaye ndigagenda igoro in tutora sorongorwa gusi tutari gokora Mimona sana bale mimo bwate libagaria benere narenga kimo bwena toko mogokora amonchero riyo gose ko batigali obisi bali bagenda toko bako bao torera bande ba esokire basegetere ngaya baro obisi bakora amonchero ria mayanto baganeti baro bakurute kurate batebere ngaya yetundu bali no tomenyete kurumambi baka mogoroba
egari echaye gocha yabwiye oni nonya saa 9 cia butuko ono muremi maetora ire kore macha kiagira nande chiri tukuria kabiri na bikurago asetundu bari Victor abange bakuburinga rero a dressing code asenjere mitandao gari ataba na kirero mwamwa mwabeka black black ya se chinga kinyinge amanyire buna eyanka ye birero bone rero Black Monday na mo director takale to tebia igere in honor of a woman from a village Korokwe Komoni, my grandmother who passed on early this morning. Bono akira twale kwanda bune manye banda inga sultan rero ikobeke black singe nchontuli ko gotigora agenda lisabu toko sirerega igege manye Jumatatu igonga getenga amisbo nayo kurwa magomba yuchi azabantu bebi asidalije nende banga ladies first engana ya rambirambi asibana ko baktaroko fasting tete gote Victor Gaiga Sultan ngora ya bene uchiase o siria magokoro nabantu babo basibonsi aseke nyoreki wateba ekiwakiroka kyage komoni komoni kenyoreki ni watokoro ngora ya bene tubumuna atimoke asauroro nabantu bonsi bali babere bako basiria abamwabonga gitabantu n'abasani bana bange babere babosiya bairi ntoko basabera nyasabe gakuba gatachinga kechiga cyamakomu ainda bega kuba omorembe nabali basirire tigabali bagutimuka asauroro Imana sana Victor, pole sana mone ya mate yago kubatekana ni chinga kechi chingo ngukigima ndinogo semeria nga chinga kechi bokendu nyasana nyarako ba chinguru chiria chiko nyarako ba chiwetera aya ama kongo bigo murigire naro nyarako ba gotenga Victor emanye Jumatatu nyasatu anjire wiki gocha nyarako ba gotwaro botirwa bene igoro ya ubwaga chibigetikeri kya gusi stadium asige ikire na kero kende ngankere tayari kwene kia chigosori school je secondary ngake tukoma nende ngara nyarako kubwatereria se wiki ngima ringe wiki gocha ritwere Jumatatu imemanye Jumatatu no toro botirwa bene tu igoro ya enjirigeti nyarako wekoneke ninteme kore na injenta itekurwa magombane uchi asabantu bekenyorukiana kya gikomoni mbate binyore bingi lakini kya gikomoni naona iburetse ndia magombane uchi ase abantu bekenyorukia gikomoni na umucho mwangale na mwanchore asoko musirio monyina Jemima Kerubonchore no mugaka Samuel obangisinia asoko musiria mama omwaho yole magokoro chiense ya mwana tebanga falsafa ya leo inasema anayetoa ndio anaitwa. Alright. Oyo korwa. Nero koira. Imara sana kurasa njere mitandao Evelyn asubwa ngokimando chichinga kichito cyatera kobako. Ndoshikiga Margaret Gatei kurwa na kurwa gotebana turigere tikla unyake is watching Vincent Kenyoru kurwa sichisemo chairanda na gendrete go turigereria Victor. Presenter Marcela gotebanga hello our news anchor Miss Evelyn and Victor watching live from Green Town Kericho. I love the way you present yourselves. Keep entertaining, education and information to the society. Good night to my family, Ndizi TV fans, Ndizi TV fraternity. Gladys Kerry agotebanga watching live from Nyakoe niko ndani hadi tamati, nafikiri tamati ndio hii. Abange bo igomba Roma iteba kurigeria news yiga igosama ya gari kurunga batanga kweli mbia kigima bali gosanga mana ntu birengerera byabo grabakonye gali mutu gotanga niko sawa mbia maro mancho muri soko nekia bakonyera ko gosanga amona intena ko bwati meroberi yetu kurwa kiete goikira chinga kiechi chinga kitonyara ko batoko batana mana baliki baito mangana maya Nyora simiroberi onsi ya Ndizi TV na bagotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital www.ndizitv.net asensemo ya website oko yaligereria na ko yasoma chinsa emeronge veri na inya nsemo ya YouTube Ndizi TV News mwancho murigereria chinga kitonyara ko batoko batana mana leader mose kweneke bunago chere wetra somo no bemenyerera iterane ngoro ko Josephat Messi Irene Evelyn Sero sara mumanyinero ne kyachibicha ne ryogi chawe kira sentra ya bene byabona soko ira chinsa cha oko ya ligereria akorwa iga Ndizi TV na Robonsu mugusiri bagali ya Captain 001 oyo yakonya koleta korwa sensemo ye manye chigosori Eliataria na Victor Sultan Obangi Hamisi na kitogora de kitogeri togota banga ipo siku tuzidishenia jalali halali kwa na usiku mwema
Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime omurigiriria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ase ikega umerana na chembel redmomanyi endelingo semie na okumanyia mange igoro y'obunyansi au gosichi siaga au tirisi gosime kwa aso kwa chombe endeli kwenyorera amabere amange amaya abwate amadinyosi ayo ekerongo kwa nigo egwikiga na koreta goika sensemo ya suneka eyera sensemo ya kiendege asina mutarira umuremi igi atakegima nero yo igabno murochiga oyo nyara ko bagago totebyo guso yo nyara ko bagago tosemia kuna bono orosi agoro igana gotebi kuntamala kuntamala bugwate 15% crude protein chizi agajiri jitu chege kole chiwate go 5 to 7% bono orosi agoro iga na borogo konya go boost your production. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igoro bole inyura kerema nkerikose kwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo eliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Yes, of course. Wild Skin. Guchakira chitariki 13 cy'umutinyo yiga gatano na rimwe. Emyoyo yamanyanire. Wanchani mpuli bwa maiso na ende. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. Wild Skin. Ligereria omanyigoro y'ubwanchani.
Let's get down to business. Eliumana If I get hit once, I hit back 10 times. So go! Chisegi Nyoranga Nkira litukulia hiki Wachakira litukulia Jumanne Weka litukulia Alhamis Chinsa inye chabotoko Tomoja Wate tariki Ayunga nchuweke tasini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubili yeto chinse merongebere na nye nyoranga na bogo sonja wetera sesi miao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwanso wumagusi Ndizi TV Obwansu Womogusi